Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita mancing yuk. Ini spotnya di bekas sumur tua ini. Di bekas sumur tua. Langsung aja yuk. Katanya di sumur ini tuh dulu-dulunya itu sangat angker. Ya bismillah aja sih, semoga tidak terjadi apa-apa. Ini saya pakainya umpan cacing. Ya, nah ini pakainya umpan cacing ya mas bro. Yuk lanjut yuk, mantap. Wah, mantap. Dapatnya babon nih. Mantap. Dapatnya lele babon. Mantap mas bro. Babon mas bro. Ini mas bro ikannya. Lele jumbo ini babon. Sampai pancing saya sampai rusak nih kayaknya pucuknya ini. Hebat, mantap. Ini ya hasilnya ya, mantap ya. Ikan lele ya, lele jumbo ini, mantap. Yuk kita langsung aja yuk. Nih besarnya nih segini. Wow, mantap. Yuk kita lanjut lagi yuk bro yuk. Ini kayaknya sampai mau patah pucuknya. Lagi yuk, semoga dapat hasil yang kedua. Sebenarnya ini terlalu murahan mungkin. Yuk kita lanjut yuk.
mantap. Wah, habis bosku. Kita free one lagi. Ya kita pulang dulu ya Mas Bro, ini sudah sekitaran jam 4:30. Saya takut sendirian di sini. Ya, ini akhiri video mancing saya ya, karena ini waktunya sudah mau maghrib, perkiraan ya jam 4:30-an lah ini ya. Ya saya akhiri ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cheers, mantap.